Mangkupulu tulang nami Raja Siahaan, bona tulang Raja Barimbing, bona tulang Raja Siagian, tulang rorobot, raja i, Raja Datu Jarangar, nah, bagilah. Bagi semua. Nah, bukan bagi lah. Marhahamaranggi do Raja Sinaga. Jadi Raja Panjaitan do angka tulang rorobot. Songon i di hulahula ni na marhahamaranggi Raja Sinaga. Hombar tu pangkataionta nangkin i, jolo duhut hupamasuk hami tu jabu-jabuna, nunga tangkas hami, asa tangkas ma tongtong di raja i, nunga tupa jala tupa-tupa raja i ma acara na marhaluhutan. Mauliate ma amangboru, di hita na saborngin marhula dohot tulang. Asa tabereng ma, na di ora amangboru di hita. Asa tabereng ma na singkop, ma na singkos. I ma helanta, borunta. Jadi, mauliate ma amangboru, molo hubereng hami na denggan pe jala di pos. Roha nami nian sada ma rohanta, asa songon na tarutup nangkiningan tu keluarganta, gabe pe annon tauduti muse tu angka tulang na baru. Na uli, Raja. Jadi, di hita horong ni hulahula Tampubolon, tulang Siagian, bona tulang. Bona tulang Baringin dohot Siagian, suang songon i tulang rorobot Raja Panjaitan, dohot hulahula na marhahamaranggi Raja Sinaga. Boha, dos ma rohanta ate, ise ma hita laho, partusi ma hita laho manutup ulaonta on. Langsung ma. Jadi, oke. Andorang so tatutup, didok natuatua amangboru, nunga mompo tutu hela nami on dipamasuk hamu tu jabujabuna na so pinauli ni tanganna. Anggiat ma tutu mompo ma na uli, mompo ma panggabean, mompo ma parhorasan tu hamu saluhutna Raja Hutauruk, tarlumobi ma tu pinompar ni lae nami on. Songon i ma hata mompo, asa tangkas ma rohanta, asa tatutup. Pinasahat ma tu sintua i. Parmusik nami. Baen hamu ma ende nomor 207. Pasahat ma sudena. Pasahat ma sudena. Marende ma hita laguna. Pasahat ma sudena na hinolshon. Pardeban basa i. O Debata Jahowa, Debata na basa na sangap na badia. Dison marpungu do hami, ale Tuhan, na marhula marboru dohot angka horong ni hulahula na so boi sada-sada hugoari hami. I ma na tongon ama na huhaholongi hami, amanta nia Naipospos Hutauruk, songon hela nami naung ro tu jolom, ale Tuhan. Dison mansai bonsa do roha nami. Simatupang nami di na mangalehon ulos saput tu bere nami on. Dison ro do hami tulangmuna Raja Siahaan na patuduhon, ndang holan hamu amangboru na marhabot ni roha di apala tingki on. Dohot do hami tulangmuna. Jadi parjolo annon marende, dung i martangiang, dung i pasahaton nami ma ulos saput ni bere nami on, dung i annon sahat ma tu hami na mandokkon hata, dung i annon songon pangidoanmuna nangkin, amangboru, laos disi ma annon pasahaton nami tu pahompu nami na uli di holong nami, dung i annon marende ma hita. Dung i annon tutup ma di bagas tangiang. Tarsongon i ma inna amangboru, molo tung adong na hurang lobi masipaingat hita. Jadi parmusik nami. Sian Buku Ende 474. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Mauliate husombahon rohanami tu adopanmu na sumurung i. I ma tangkas do diboto Ho ale Tuhan parsaorannami di apala arian on. I ma naung parjolo dialap Ho sada ama na hinaholongannami. Tarlumobi ma na hinaholongan ni keluarga on. Tu tanganmu na badia i do pasahatonnami saluhutna keluarga. Asa Ho ma na mangalehon gogo. Jadi di ho Oh, dibuka ma jo. Iya, ulos. Jadi di ho bere Welman, di tingki parsoranmu tu hasiangan on, pintor humalapot do hami angka tulangmu pasahathon ulos parombang. Nuaeng pe nunga borhat ho mandapothon tu hami. Pintor humalapot do hami tong, i ma pasahathon ulos parsirangan, ulos saput. Asa tangiang do huleleknami tu Tuhanta Debata, asa dibuat jala disaputi ma sitaonon na dokdok on sian hamuna saluhutna keluarga. Tibu ma tarapul rohamuna jala saluhutna holso arsak ni rohamuna pasahat hamu ma tu Tuhanta, asa Tuhanta ma na mangapuli rohamuna. On pe hupasahat ma ulos saput on, Welman. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Baik, damang parmusik nami mangahon. Ya, Ivan kembali. Ya. Ivan kembali. Jadi na mandok hata. Parjolo ma hupasahat hami tu hamuna boru bere nami, tarlumobi boru bere nami na adong di Kota Depok on, molo tung adong. Mauliate ma di hamu tulang. Jadi, ala masa gora-gora tu hita, sama hita, boru, bere, ibebere. Dos ma rohanta. Sada ma i rohangku. Jadi sisada hata ma hami. Anggia. Dipaborhathon. Songgop roha nami. Na 4 bulan na salpu dope na pataru abang Petor menyusul ma ho. Jadi, roha dohot hata sihaholongan di siala na manggohi hata, ima ari nami, Insinyur Welman, pos-pos. Jadi, allam pamanganku, pasahatonku di hamu saluhut keluarga, tarlumobi di anak niba si Ipan. Nang songon i nang iboto nami Nia dohot hela nami. Pos rohami, Pan. Serahkan segala sesuatunya kepada Tuhan. Relakan Bapak telah pergi menuju Tuhan. Sabar dan penuh pengharapan dan doa kepada Tuhan. Semoga apa yang dicita-citakan atau yang telah diharapkan oleh Bapak waktu masih hidupnya tentang dirimu, mari serahkan kepada Tuhan. Tuhan Maha Baik, Tuhan Maha Segalanya. Jangan sedih, bersemangatlah, gapailah cita-citamu, supaya apa yang diharapkan oleh Bapak dan Mama bisa menghibur, dan semoga Tuhan mendengar doa dan harapan. Apa yang Ananda Ipan cita-citakan kelak supaya tercapai. Demikian juga Boru kami Nia dan hela kami. Semoga Tuhan mendengar apa yang telah kita inginkan dan harapkan. Tuhan mendengar itu. Semoga apa yang ada, pergumulan yang ada dalam hati kita, Tuhan menjawab. Mari doakanlah kepergian Bapak dengan hati menyerah kepada Tuhan. Niscaya Tuhan telah mempersiapkan segala sesuatu indah pada waktunya. Percayalah, Tuhan telah mendengar doa-doa kita. Amin. Terlebih-lebih kepada Inang. Sada-sada nama. Semua tangis isak Inang, kita mendengarkan, sungguh sangat terpukul sepeninggalan adik kami Welman ini. Relakanlah Inang, serahkanlah segala sesuatu kepada Tuhan. Parrohas ma ibana mandapothon Tuhan. Jala asa gabe parbohal na sumurung on di siamun ni Tuhanta. Na pos do rohanami, molo sai tarilu pe hamu Inang, pos ma rohamuna. Tuhan memberikan penghiburan yang terindah di dalam rumah tangga Inang dan anak-anak. Suang songon i nang angginami Rudi, ibotonami na ro sian Medan, dohot angginami na ro sian Medan tong, ibotonami, parrohas ma ito dohot anggia, abangmon nunga borhat be na tahaholongi on mandapothon Tuhan. Pos ma rohamuna, sai anggiat ma tibu tarapul angka roha na ronson. Jala Tuhan ma na memberi penghiburan di saluhut sasude keluarga na di adingkon ni. Jadi selamat jalan ma di ho anggia. Rintis ma jalan tu surgo. Pos ma roham. Manumpahi ma sahalami tu angka saluhut pinompar. Asa sukses di parsikolanna, songon i sukses di parkarejoanna. Dilehon ma i pasu di hamuna, pos ma roham, parrohas ma, selamat jalan ma di ho anggia, tinggal ma hami saluhut. Jadi, Jadi molo tung singkat pe hatangkon, tarlumobi ma tu ho pahompu, Huta Pulun. Sampe saonari ndang boi dope huida diterima ho keadaan on. Sarupa do perasaanta ala ho parjabu do ahu dohot hamu. Pira nipi disintak ronggur ma on di hos ni ari na masa on. Huboto do rencanam nantoari na naeng berangkat tu Bandung, hape pintor ro ma na masa on. Ndang boi dope huida diterima ho inang na masa on ate. Ndang boi dope. Sungkun-sungkun jala sude hita mamboto. Berhak do ho untuk bersedih? Ya, berhak. Berhak do ho inang untuk tangis? Lobi-lobi sian berhak. Ala ho do orang terdekat ni pahompu nami tong. Alai ndang na marjamita ho pahompu. Tuhan sudah menimbang dan memutuskan bahwa Insinyur Welman Naipospos harus kembali menghadap Bapanya di sorga. Tuhan Jesus na nihaporseaon ni Mala selama di ngoluna i. Tuhan Jesus na nisombana selama di ngoluna. Tuhan Jesus i ma na parade inganan sadari on sahat di salelenglelengna. Paima ro ari haheheon na bolon i, rap hehe hita sude muse. Amin. Sahat tu surgo i. I ma haporseaonta inang, ndang pola godang dohononku alana ro dope hami tu jabu, sian tahu-tahu do sian kuria ate. Jadi margogo ma ho inang, belajarlah kita menghormati keputusan Tuhan hari ini. Tuhan memberkati. Oh, jadi di rumah Bapak. Jadi yang tinggal di rumah Bapak. Kembali kita mengucap syukur kepada Tuhan kita, Tuhan Yesus Kristus yang hidup. Pada saat ini, sudah dipanggil Tuhan terlebih dahulu. Tapi kita tetap mengucap syukur kepada Tuhan. Tuhan itu teramat baik, Bang. Dia tidak memberikan yang tidak mampu kepada kita semua. Saya bilang sama kamu, mendekatlah kepada Tuhan. Dari Tuhan itulah kekuatan kepada kita. Tuhan memelihara kehidupan kita. Kamu tidak dibiarkan Tuhan sendirian. Kamu selalu disertai setiap saat, setiap waktu sebenarnya. Biarlah kita tetap datang kepada Tuhan lagi. Dari Tuhan mau kalian sebagai bapak sama mama ya. Jangan nanti mama semangati mama ya. Kamu juga harus semangat sama mama ya, sayang. Ada yang bisa tetap mendekat sama Tuhan Yesus. Kita tetap bergantung kepada Tuhan Yesus Kristus yang hidup. Tuhan Yesus memberkati kita semua ya. Amin. Mauliate, parjolo tapasahat tu Tuhanta Debata pardenggan basa, sude asi dari bulung darmana, na tongtong dope mangaramoti hita, di bagasan na marsitaonon. Di hamuna amangboru nami, mauliate tung pasahat hami tu hamuna, angka hubereng hami do sada ni rohamuna, sada ni tahinmuna, i ma di pada sadari on, asa tangiang nami tong sian Tuhanta Debata pardenggan basa i, dilehon ma di hamu tu joloan on sada ni roha, suang songon i ganjang ni umur hamu angka na marhahamaranggi, amangboru nami Raja Hutauruk. Dison ro do hami tulangmuna Raja Siahaan, na patuduhon di amangboru, ndang holan hamu na marhapok ni roha di parlao ni on, bere nami on dohot do hami angka tulangmuna. Jadi na naeng dohonon nami, molo tung ponjot dohot marsak hamu, pasahat hamu tu Tuhan, asa Tuhan i ma na mangapuli saluhutna rohamuna, tarlumobi ma tu ibotongku. Ate, toho do ito, on do donganmu na saleleng on. Jadi na naeng dohonon nami, ito, pasahat tu Tuhan i, holso dohot lungun ni rohami dohot sitaonon na dokdok na pinamasa ni Tuhan tu ho, tu hita, di apala tingki on. Asa Tuhan i ma na mandongani ho, Tuhan i na mangalehon gogo, jala Tuhan i ma na mangapuli. Songon i nang pahompu nami Ipan dohot songon i si Nio. Di peninggalan bapak on annon, unang baen marsak do amang on de, i ma titipan nami sian tulang, sian ompung de. Jala hami pe martangiang tu Tuhanta Debata pardenggan basa, asa diboangi ma tu ginjang ni ari di peninggalan ni on, bapakmu on, dilehon ma di ho sirongkap ni tondi. Asa donganmu ma i sahat tu na saur matua. Songon i ma tu si Nio dohot pahompu nami si Oping ate. Na nisangkapan, na nisinta-sinta ni rohamuna, marhite parsaoranta di arian on, martangiang hami tu Tuhanta Debata Pardenggan Basa, asa hatop ma i dilehon jala donganmuna ma i sahat tu na saluhut. Jadi di hamu saluhutna amangboru nami, nangkin nunga dipasahat hami ulos saput tu bere nami on. Tangiang do i nami tu Tuhanta Debata Pardenggan Basa i, asa dibuat jala disaputi Tuhan ma sitaonon na dokdok on sakeluarga on. Jala asa manaputi na uli, manaputi na denggan ma i tu pinompar ni bere nami on tu ginjang ni ari. Jadi saluhutna arsak lomo ni rohamuna i amangboru pasahat hamu tu Tuhan, Tuhan ma na mangapuli hamuna saluhutna keluarga. Boti ma amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula dohot tulang nami. Adong on nama baju. Jolo bolu sian so, kita pola mangaku tulang. Tulang nami do mauliate tulang. Di holongmuna. Siapkan yang buat apa itu? Siapkan. Kau yang kasih ya. Ke siapa? Holongmuna na margelleng i. Ini kan, Amang? Siapkan. Mana yang kasih? Dan udurannya. Di keluarga besar ni beremuna. Kau yang kasih nanti. Anggi boru dohot tu beremuna bawa. Nanti, nanti kau. Si Iwan dohot si Nia. Pegang. Keluarga Sihombing. Ya, kalau aku dukung Leon, Leon dah. Dipasahat hamu ulos saput tarlumobi di angka hata pasugabe. Tangiang sai ditangihon Tuhanta ma i tong tu angka tingki na naeng ro, dilehon dope angka las ni roha tu nasida. Raja nami, di angka holong ni sangap, holongmuna i sangap do hamu hulahula nami, tulang nami, Raja Siahaan. Molo tung pe so paninggalhon hami tulang mandapothon hamu, poso rohamu tulang. Ingot hami do angka poda ni namborumu, asa sangap hami marhulahula martulang. Di tingkina las do rohamu baenon nami tulang. On pe tong, mauliate ma di hamu, sai mangampu ma hami annon di angka hata na uli hata na denggan tu saluhutna hulahula dohot angka pariban nami. Mauliate. Na uli amangboru. Jadi asa tasimpuli parpunguanta di hamu parmusik nami. 449. Ingkon sai solhot tu silangmi Jesus ingananku. Mual na mamaor disi i ma inumonku. Di tangiang topanta i. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosa nami songon panesesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Horas ma di hita. Horas ma di hita.